Muy buenos días a todos y sean bienvenidos a otro lumen del podcast Los de la Nevera. El día de hoy siendo acompañado de igual manera por Rafael Mateus como el director, Felipe Delgado como el guionista y quien les habla Christopher Padilla como el presentador. El día de hoy les hablaremos de un tema reconocido últimamente por los astrónomos, presentado por Rafael Bosch en un artículo, el cual es llamado Planetas Extrasolares. La disciplina de los vagos por los siglos de los siglos. La estricta conducta que dicta el código alcohólico. De pura cepa, de pura cepa. Vuelven los hijos del sol, alimentados en los senos de la luna. Han pasado ya 2 años, un buen tiempo para que presuman. Disculpen la demora, pero un buen vino no es algo que se añeje en unas cuantas horas. Rafael Bosch, un destacado astrónomo, nos guiará a través de las intrigantes posibilidades que plantea la teoría de planetas extrasolares. Esta propuesta cuestiona y redefine nuestra comprensión del espacio y sus secretos más profundos. Los invitamos a un viaje emocionante mientras exploramos los conceptos clave y las sorprendentes implicaciones que esta teoría tiene para ofrecernos. ¿Qué significa realmente planetas extrasolares? Bosch nos presenta la audaz idea de la existencia de planetas adicionales dentro de la órbita de Mercurio, orbitando una proximidad extraordinaria al Sol. Esta teoría desafía las concepciones establecidas sobre la disposición de los planetas en nuestro sistema solar, generando preguntas intrigantes sobre su origen y evolución a lo largo del tiempo. Bosch respalda su teoría con evidencia observacional y cálculos matemáticos. Examina detalladamente las anomalías en las órbitas de Mercurio y Venus, indicando la posible presencia de los objetos no identificados hasta el momento. Además, explora fenómenos como la inusual inclinación de la órbita de Mercurio y las variaciones en la velocidad angular, presentando argumentos convincentes sobre cómo la existencia de planetas adicionales podría explicar estos misterios espaciales. ¿Cuáles son las implicaciones de esta teoría revolucionaria? Bosch sugiere que estos planetas extrasolares podrían haber desempeñado un papel crucial en la formación y evolución del sistema solar. A pesar de las respuestas proporcionadas, aún enfrentamos numerosas incógnitas. ¿Cómo influiría la presencia de estos planetas con la dinámica del sistema solar? ¿O cómo se formarían y por qué están tan cerca al Sol? Al reflexionar sobre las implicaciones, también debemos considerar cómo la presencia de estos planetas podría haber afectado la vida en la Tierra y otros cuerpos celestes. ¿Incluyeron en la estabilidad de las órbitas o en el clima de los otros planetas? Además, la posibilidad de que estos planetas extrasolares hayan dejado rastros no identificados como asteroides o cometas nos plantea la emocionante perspectiva de descubrir valiosa información sobre los primeros días de nuestro sistema solar. Bosch también ha examinado detenidamente datos recopilados por telescopios espaciales, destacando fluctuaciones en la luz estelar cercana a Mercurio que podría indicar la presencia de cuerpos celestes adicionales. Además, se ha observado un patrón intrigante en la distribución de exoplanetas en otras galaxias, lo que respalda la posibilidad de que nuestro sistema solar no sea el único que alberga planetas tan cercanos a su estrella. En conclusión, Planetas extrasolares de Rafael Bosch es una teoría provocativa que despierta nuestra curiosidad y nos incita a cuestionar nuestras percepciones existentes del sistema solar. A medida que continuamos explorando el vasto cosmos, estas ideas desafiantes nos recuerdan que siempre hay más por descubrir y comprender en el universo. Ahora, para complementar este podcast, hablaremos de un subtema llamado tránsitos planetarios. En este caso, la detección no se hace comprobando los movimientos de las estrellas, sino se hace de forma donde se mira el brillo de la estrella y ahí más o menos se
realiza un cálculo de qué tan lejos o cerca pueda estar. Cuando el planeta orbita por detrás de la estrella, nos llega el total de la radiación que ésta emite. Y en cambio, cuando transita entre la estrella y el observador, la intensidad recibida de radiación disminuye. Si se comprueba de que esta forma sucede, se concluye que hay la presencia de otro planeta. Para igual manera, determinar su radio en base al valor a la variación de la intensidad de la radiación que se recibe desde el observador a la estrella. En este caso también nos dan a conocer la interferometría visible. Esta es una técnica avanzada de observación astronómica que combina la luz de varios telescopios para formar una imagen de alta resolución. También esta, a su lugar de depender de un solo telescopio grande, los interferómetros utilizan una red de telescopios más pequeños que son distribuidos a lo largo de una base considerable. Al sincronizar y combinar las señales de estos telescopios, se logra una resolución mucho mayor que la que podría obtenerse en un solo instrumento. También podría decir que esta técnica permite a los astrónomos estudiar detalles finos de objetos celestes como estrellas, planetas y galaxias. Obviamente esto es una claridad sin precedentes y magnífica. Por otro lado también están estos artefactos grandes, los grandes telescopios, que son instrumentos astronómicos masivos diseñados para capturar y analizar la luz proveniente del espacio. Estos telescopios, la verdad es que están equipados con espejos y lentes de gran tamaño que recopilan y hacen que la luz pueda tener un mejor enfoque. Esto permite a los astrónomos observar objetos distantes y a medida que aumenta el tamaño de los telescopios, todo lo hace su capacidad para captar la luz débil y detalles finos en el universo. Se podría decir que los telescopios más grandes, como el telescopio especial Hubble o el Gran Telescopio Canarias, han sido cruciales para descubrimientos significativos en el mundo de la astronomía. El método de observación directa consta del uso de telescopios. Sin embargo, este presenta varios problemas. Uno de ellos es la poca luz que un planeta refleja en comparación de la estrella en la que orbitan. Está generando hasta 1 billón de veces más de radiación que el planeta a observar. Para evitar este dilema, se haría la medición o observación del cuerpo celeste con un filtro infrarrojo, con el cual se podría evidenciar la radiación generada por cada cuerpo celeste. De igual manera, la diferencia de radiación que se observa es inmensa. Sin embargo, este método ha dado buenos resultados a través del tiempo, y por eso se mantiene en la actualidad. El método de los microlentes está basado en la teoría de la relatividad presentada por Einstein, es decir, la luz generada desde el punto de observación para llegar al planeta que queremos observar. Al estar cerca de una estrella, la estrella al tener mayor masa, lo que hace es doblar esta luz, haciendo que no sea tan factible poder observar el planeta que queremos. Sin embargo, al momento en el que la estrella dobla esta luz, y por ahí pasa el planeta el cual queremos observar, esta luz se redirecciona por el doblez que vuelve a generar la masa que es el planeta que queremos ver. Este método se sigue utilizando en la actualidad para medir tanto el radio como la órbita que genera este planeta frente a su estrella. Ahora gracias por acompañarnos en este breve viaje a través de la teoría de Boch. Estamos ansiosos por escuchar sus preguntas y reflexiones al final de nuestro podcast. Agradecemos su atención y los esperamos en una nueva sesión. Grabando en chanclas desde las montañas antioqueñas con las nubes de sombrero, el disco de todos los años, de la A a la Z. Tengo una chimba de pronóstico del tiempo. El sol es mi dios y los tiempos del sol son perfectos. Esto lo digo después de un concierto. Si me muero hoy, me voy contento, punto.
Soy una oruga que odia madrugar, el dedo en la llaga, nadie me sigue pa' trasnochar. Tú sigue cogiendo impulso, sin correr gano esta carrera, yo estoy fuera de concurso. ¿Crees que no lo merezco? ¿Te parece injusto? Recuerda que la calidad no es cuestión de gustos. Dalai Lama, solo hay 2 días del año que no puedo brindar, ayer y mañana. Llevé a Mahoma a mi montaña, baby, pa' tirarme del 9º a la piscina como Jack.